Ne blij ket deoc'h ho skolaj? Ar c'hentelioù a zo displijus? Ar gelennerien a zo skuizhus? Notennoù fall ho peus? Borodus eo an anv? Deuit da weladenniñ skolaj Begavel e Karaez. Ur gudenn kit da welet ar vuhez-skol. C'hoant 'm eus kregiñ da unnek eur e plas eizh eur. Deuit e-barzh. Lakit din un eurvezh-penn mar plij. Cheñchit ma c'hreidenn, 26 evidon, trugarez. C'hoant debriñ un draig? Degemer mat er gentel fizik. Hiziv graet e vo popcorn. Lakaat an sukr. Lakaat an maiz. Setu ar popcorn. Selaou sonerezh brav, arzourien an Erer Kozh a vez o pleustriñ atav. Madame Jeugrenard Oh, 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 Dragon. Un ehanig, ur fest kentoc'h. Deomp da zañsal war muzik. Garned march. La garned march. Demat, la garned march. Digarez, disoñjet 'm eus ma vignoned a c'hortoz ac'hanon 'barzh. Ha ket, ne dremenez ket. Setu va c'harned. Peseurt keided 'peus? 15 naontek ha pevar-ugent. Rozig a rankez kaout, ne dremenez ket. Degemer mat, degemer mat. Ur gentel arzoù, un digarez da gomz gant daolennoù. Komz a rez brezhoneg? Ya, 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 ya. N'eo ket torfed chom amañ hed an devezh. Gentel out. Gallout a rez reiñ din respont d'ar briziadennoù. Kelennerien torr-penn, ar skolajidi a gemer o flas dirak an daolenn. Azezit! Digorit ho kaier! Krogomp ar gentel! Aon rak an eurvezhioù peg amañ el lec'h plijusañ ar bed. Oh, kollet 'peus! Et ar maout ganin! Ne c'hellan ket selaou ar film. Chu-muchu ne c'hellan ket kousket. Allez, buan 'ta! Ne vo ket plas evit an holl. Digoret eo an enskrivadurioù.